Seraya sitak Tunoh ditu deka dikemansang nengah rentayan jalai baru disadang nyadi penyungkak pemansang genturung pendiau dia. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ke projeknya udah lama dilanggur lalu dia tu deka digaga. Kita telah berlulus membangunkan jalan Tunoh 7 km untuk kita menghubungkan Tunoh dan juga dapatlah kita membangunkan rumah-rumah panjang di settlement program di Tunoh. Perkara ini sebenarnya lama dah daripada Nadiam dan si James masih. Jadi hari ini saya telah mengatakan kenapa lama gila. Jadi adalah masalah-masalah hari ini dah beres. Ia berjaku munyinya bab program Merarau Begulai Enggau Komuniti di Balai Suarah Kapit di Kapit di tu hari 4. Dulu harinya ia berjadi penggunaan Upper Rajang Development Agency URDA Enggau Kelai berjadi nasih tanah hotel baru Kapit. Datuk Petinggi Abang Zohari Madah Baru Sarawak Besik Perambu ngalih ngagai pemansang sosioekonomi pengudah pemansang infrastruktur. The next stage will be socio-economic. Selepas kita membangunkan infra, jalan raya, bekalan elektrik, bekalan air, the next is socio-economic. Bagaimana jalan ini boleh memberikan impak kepada kehidupan masyarakat? Because our next target is kita Sarawak sudah diiktiraf sebagai negeri berpendapatan berpendapatan tinggi high income already 2022. Target kita 2030, tapi kita 3 tahun lebih awal oleh dunia. You know, they recognize, they say that we are already high income. But we have to increase household income. Ngenang perkara bukai, Premier Sarawak Madah, dunia terus ngaku Sarawak yang kau meri anugerah The Order of the Rising Sun, Gold and Silver Star ngagai ia.